Hola chicos, hoy vamos a ver cómo hacer el slime duro a súper blandito, súper elástico. Hoy estoy con mi prima Anto y mi prima Carla. Acá vamos a poner agua súper caliente. Vamos a sacar la frente. ¡Ay, se me pegó la ropa! ¡Ay, el slime es duro. Entonces ahora lo vamos a meter en el agua caliente. Se me pegó todo. Voy a sacar la campera. Y lo vamos a poner ahí que y me quedó así. Perdonen que pasa mi abuela y viene y va. Cansadilla. Y en slime nos quedó así elástico. Súper se tira muchos peditos. Ella está calladita porque está con mis anillos. Súper así, súper guay. Ahora el metro cúbico de gas natural comprimido. ¡Ay, no! Se me estaba pegando. Este slime lo hicimos ayer, pero lo que hemos jugado tanto con él, los quedó súper duro y los metimos al freezer, pensando que había que meterlo al freezer, pero no. Entonces lo metimos como nos quedó duro, fuimos a ver videos en Instagram y había que meterlo en agua caliente. Pusimos agua caliente en una tetera, agua fría y la hervimos. Y el slime nos quedó súper elástico. Si sos menor de edad, pedirle a tus papás que te ayuden. Y bueno, el slime nos quedó así. Se pegó el anillo. Saca los anillos. Sí, bueno, Anto juega con ellos. More, yo quiero un poquito de slime. Démosle un poquito a cada uno. Bueno, el slime nos quedó así, súper estirado. Hicimos uno más o menos así de grande todo el bol, pero se me quedó en mi casa, hiciste en la casa de mi abuela. Trajo un poquito. Y me quedó en Juan Carlos Guerrero, el papá de los Guerrero y su pareja, su cliente de resolución. Vamos a ir a buscar agua caliente. Ahí vengo. ¿Por qué? Porque denunció irregularidades. Un nuevo capítulo en torno a la situación de detención de Juan Carlos Guerrero y su pareja Nilda Susana Hurtado. Y acá, en el bol, acá donde guardo el slime, con la tapita, vamos a poner todas juntas un poquito de slime. Un poquito, no todo. Después te la reputación y la jueza la rechazó. Era súper peditos. ¡Ay, se quedó pegado! Pero que se haga revolviendo como la defensa del padre de los guerreros y de su pareja, como otra de ella. Un poquito para mí. Los imputados en el caso Carletti. Según el abogado defensor, los plazos estipulados por ley están excedidos y sus está medio representados durito. siguen presos. Sí, Toda detención tiene que ser revisada por un juez. Y está Y súper esto por estirable. distintas incidencias. ¡Ay, morena la ropa! Por revisiones del Ministerio Público Fiscal no Así, se ha súper pronunciado guay. y por tanto no ha podido haber un pronunciamiento y un control judicial de la orden de detención que agua. Juan Carlos Guerrero y Nilda Susana Ahorita que va a ir a buscar agua y Tenemos que ponemos esperar el agua. trámite justamente de la vía. ¿Cuándo se resuelve eso? El plazo es de 48 horas. Si estamos hablando de plazo, La vocecita, la con lo cual tenemos que Mira, esperar que súper se pedito. resuelva esa situación. Agua calentita. Un sujeto atacó a Calentita y bonita. vecinos este lunes Porque yo alrededor de tengo las 13 7 horas. años. En esta zona que vemos en pantalla, es decir, en calle Barcelona, el 300 del departamento de Guaymallén. Allí Se te pega en la ropa. interceptó una pareja de 21 años y 20 años. Y directamente Estamos sin súper mediar feliz con el slime. comenzó a disparar. El que estaba acá se lo olvidó en su casa. Yo soy Dori. Yo soy Dori, dice el Anto. El joven permaneció internado en el hospital central a raíz de la gravedad de los disparos que recibió en su cuerpo. Uno en el Ella tiene hombro, 4, otro yo tengo en la mano. 11 Yo soy y ella Carissa. tiene 9. Soy Carissa, amiga. Dijo el agresor cuando Amiga, soy Bueno, y era Carissa. lo que hacía. Hasta el último video. Acuérdense de suscribirle y No, darle pero un like tenemos a que este hacerlo en agua video. se trata de un conflicto preexistente, de una